Avek bann mezir ki pou asire ki nou bann zanfan kapav gagn enn soutien pedagozik pandan sa peryod de konfinnman la. E le minister finn travay lor enn plan e apartir de lindi 6 avril, nou pou vinn avek enn seri de leson pou bann zanfan. E mo bizin dir dabor ki sa travay la finn posib par la kolaborasion ki finn ena ant nou bann institision, dont la Mauritius Institute of Education, l'Open University de Maurice, MGI, la MBC e biensir bann ansegnan. Nou koumans avek le primer. Pou le primer, bann klas de grad 1 a 6, la MBC, kouma le Premie Minis ti dir au cours de sa dernière conférence de presse, la MBC finn met a nou dispozision kat channel ki pou vinn bann learning channels. E pou bann zelev de grad 1 a 6, apartir du lindi 6 avril, pou ena bann leson ki pou difize par la MBC du matin 8h30 à 3h30 pour les grades, 3h, pardon, pour les grades 1 à 6. E la, pou fer tou bann leson dapre enn timetable ki la MBC pou fini anonse le zour. Nou pou asire ki bann zelev gagn enn soutien, ena bann ansegnan ki deza mintnan pe fer anrezistre zot bann leson, ki pe fer li de chez eux, parski zot bizin respekte bann regleman de konfinnman, e bann profeser pe anrezistre tou zot leson ki pou pas lor televizion apartir du 6 avril. E la, mo bizin dir mersi a tou sa bann profeser ki pe pran zot letan, ki pe asire ki sa bann leson la anrezistre, biensir avek led de nou bann institision, la MIE, e tou sela pou asire ki bann zanfan, apartir de lindi, gagn bann leson atraver latelevizion. E sela pou konpran tou bann size ki fer a lekol. Ena osi o primer le Early Digital Learning Program ki ti loaded dan bann tablet. La MIE finn pran tou sa bann program la, finn met li lor so website e li pou aksesib a tou bann edikater, paran e elev ki interese al lor sa website la. Osi, li inportan dir ki le minister pe asire, atraver la MIE, mo finn aprann ki la MIE inn vinn avek enn program de soutien pou bann Special Education Needs Schools. La MIE an kontak avek bann edikater e zot pe travay ansam pou asire ki bann zelev ki ena bann bezwin spesio osi catered for. Sela, se o nivo du primer. Alor, le leson atraver la MBC, diran la matine, atraver kat chaîne de la MBC. Pou le segonder, nou koumans avek le grad 7 a 9. Deza, le minister ena enn Student Support Portal. Set platform ti pe permet bann leson online aux élèves, e nou ti pe dir anytime, any place, at your own pace. Setadir sa bann leson la deza online, me nou pou asire ki sa bann leson la pas a la televizion, sur ces mêmes quatre chaînes, les après-midi, à partir de 3 heures. La MBC pou donn bann timing comme il se doit a ler ki pou pas sa bann program la. Li inportan ki nou dir ki tou bann size ki ansegne o nivo du segonder pou ena bann leson sur le Student Support Platform e a la televizion. Pou les élèves de grade 10 à 13, setadir ceux ki pou ena pou a la mezon, nou pe servi de sistem, le Zoom e le Microsoft 365, 365, pou asire ki zot res konekte ek zot zelev. A partir du 6 avril, bann profeser, sak profeser, swivan le timetable de lekol, zot pou kapav konekte avek zot zelev e fer zot klas online. E sela, nou pe asire ki tou bann zelev, tou bann profeser, pardon, des collèges privés comme du public, zot pou kapav servi Lofis 365, ki pou permet zot non selman fer bann videokonferans avek zot zelev, me osi load, upload tou zot bann leson ki zot anvi, bann notes ki zot anvi sur Office 365 atraver. Koumsa, le profeser pe kontakte bann zelev e koumans so bann klas apartir du 6 avril, setadir apartir de lindi. Alor, le profeser kapav konekte ek so klas e fer so klas pandan letan ki ti aloue lor timetable, de par le timetable ki li ena alekol. Li inportan ki mo fer resortir ki nou gagn le soutien du Mauritius Telecom, ki pe permet a se ki li finn ogmant kapasite, le bandwidth de tou bann itilizater d'internet. Alor, sa pou fasilit lakse a sa bann resours la. Osi, le minister finn vinn avek tout enn lis de links, enn seri ki pli tar nou pou kominike, kot bann paran ou bann zelev, ou bann edikater kapav konekte e gagn bann informasion, bann educational resources de kalite. Cambridge CIE, UNESCO, le e-Pathshala de l'Inde e osi le Khan Academy. Tou sala, li pou aksesib a bann edikater kom o zelev. E la, nou pe fer de sort a se ki sur le website du ministère et sur le website de la MIE, ou ena tou sa bann informasion la. Li inportan osi ki nou dir ki le minister pe met tou sa lor so website e li pou osi lor le website de la MIE. Nou finn demann tou bann profeser, bann edikater, anvway zot email o minister e le minister pou fer de sort a se ki zot gagn tou bann informasion inportan ki bizin transmet zot. Li osi inportan note ki laplipar de sa bann website ki nou pe anonse la, li zero rated, setadir li pa ena enn fre pou aksed a sa. Apar lefe, biensir, si zot pe al lor enn third party, lor YouTube, et cetera, ena bann fre ki kapav ena. Me deza, la Mauritius Telecom finn asire ki tou bann bandwidth finn ogmante, setadir lakapasite mem finn ogmante. Alor, bann pa pou ena gro problem pou gagn akse a sa bann sit la. Pou le preprimer, la MIE inn deza met lor so website enn seri de program. Mo finn aprann osi ki le Early Childhood Care and Education Authority pe travay lor enn seri de program ki li pou met lor so website e ki li pou rann aksesib o paran ki oule gagn servi sa bann educational resources la. Boukou de resours deza lor tou bann website du minister e de la MIE. Tou sa, nou pe fer li, e mo ti a kontan osi demann a bann paran ki zot asire ki zot bann koordone ariv a lekol. Nou pe demann o rekter de pran laresponsabilite de kominik avek les edikater e o paran, mo ti a demann zot swiv e check avek zot zanfan e asire ki bann zanfan itiliz sa bann sit ki nou pe ofer la. Li inportan osi dir a bann paran de veye a se ki bann zelev atenn bann klas ki pe ena online atraver swa Zoom, swa Microsoft 365, oubien mem WhatsApp. Sertin profeser pe servi WhatsApp pou sela. Li inportan, avan mo termine, ki mo dir ki nou pe pas par bann moman difisil. Lasitiasion li bien serye. E tou bann demars ki nou pe antreprann la, se pou asire ki bann zanfan res konekte avek zot letid. E alor, biensir, se pa enn sitiasion ideal, me nou pou fer le maximum pou ki laprenan touzour res an kontak avek zot edikater e, biensir, ki zot kontigne travay e ki bann kour kontigne o nivo di primer e segonder. En ce qui est de l'enseignement supérieur, déjà, tous les cours se font online. Même dans le secteur de la formation technique et professionnelle, nou finn aprann ki bann kour pe fer atraver bann media, atraver bann WhatsApp e, biensir, Zoom e lezot fasilite ki ena. Avek tou le chanboulman ki COVID-19 inn antrene, e nou tou, nou finn afekte dan nou lavi, sak individi, lanfan kom ladilt. Le Minister Ledikasion pe esey met tou le mwayin posib pou asire ki ledikasion kontigne et dispanse e ki nou bann zanfan reysi kontigne res konekte ek zot letid. Li pa fasil, me nou pe fer tou saki an nou mezir pou asir set kontinwite. E mo pou demann tou bann edikater, tou bann paran e bann zelev, konsilte regilierman le website di minister e swiv tou saki bann media, latelevizion, etsetera, pe fer pou asire ki zot gagn tou bann informasion presiz. E la, mo ti a kontan, biensir, dir tou bann zelev, tou bann Morisien an zeneral, biensir, swiv bann konsign, asir zot sekirite e, biensir, fer de sort a se ki zot res safe. Sa, se tre inportan. E mo ti a kontan osi dir ki li enn moman difisil ki nou pe pase. Nou bizin fer le maximum ki nou kapav pou nou asir ki nou gard kanmem enn kontinwite dan bann aktivite, tou an asiran ki nou res safe e an sekirite. Mersi pou zot latansion. Mo ti a mintnan